ma filmin, sa ei võta seda ära. Sa oled nii tore inimene. Ranno? Ranno ei taha, et teda filmitakse. Rasmus lendab ilusti läbi, vaata. Nüüd on tühi sein ja Rasmus tuli. Ikka tühi. Ja jälle. Nüüd on ainult Mihkel. Inimesed jõuavad. Varjad rannat. Ära liiga pikka videot, see muidu sa ei saa YouTube juures. Ma tean. See sõltub tegelikult mitu mingeid värke oli, ma mäletan.